Hello guys, sari kaham jotono no. Tini hinkhe ang norokno ang blouse sumani phunuknani hinmani phunugwi manliya, tamni hinkhe emergency mang mala pasta ek logi rijaknai, aboni bagwi phunuk manliya. Abono ang pura complete wngwi se norokno ma phunuk sio. Jotono tak borokni mang. Khub simi subjaya kho. Jotono tak borokni mang naithok sukha. Ang try khe phunukgano. Subak khe huk subjaya kho bo. Tabuk hwnkhe ang nokno kisa try khlai phunuknai. Bahai wngjak comment khlai sadi, na naithok jakha. Iko omo hwnkhe discolor. Omo khe joto jaga no lace rijak. Nukmankha norok. Aboni pore hinkhe green color iko. Chikon size mang, bwrwi chikon rokni. Eko no naithok jakha norok comment khlai sadi. Bo bono bisi naithok jakha. Tei kaisa tongo red color. Omo khe kaijaknai rokni wngna. Golden surjak khum color hinkhe. Tarpore hinkhe green color no. Oro bo golden surjak bwthai. Omo joto buini ri bai mang sumani, buini order mang. Eko norok nukmankha na. Norok bo jodi no subna muchung tongkhe ani Insta o text khlai sai mano. Norok search khlai bo nai mano. Ani Insta ni mung hinkhe Sumo Devi Tailoring hinwi rijak. Hinkhe tabuk hinkhe norok nukmankha na ano paijak. Tabuk hinkhe ang bai ni Kalbari thana bagwi ready wng tongo. Eko tabuk norok ano blouse chumjak nukmani obo ang no subo. Puila trending kwtal phuru submani omo khe. Tei ani digi thanai tongo chwng tabuk Kalbari o. Hinkhe tei kaisa blouse eko kwtal blouse sumani nambo. Khoroksa mwnai ni tab khe 3 size omo khe. Bahai wngjakha norok comment khai sai naithok jakha. Hey everyone, finally ko subbai khe pink color. Bahai wngjak comment khai sadi. Real o taisa naithogwi tong video rok aswk tamjani color thangjak hai wngkha. Abo hwnkhe 3 size, 30 size ni. Da bini smile. Da na sidi. Bang ri di cute cute dong na. Da jisung video sangai sangai tong. Daily no bai kubunyo salo salo bai soisa kabri tondi. Kamini sasing tanwi rijak. Oro haino wngkha simi se suk, mane, tamo sanai, khatini simi se kwbang. Khatini simi se kwbang.